Baiklah kelas, hari ini kita teruskan lagi dengan bab yang seterusnya, yaitu cost of production ataupun kos pengeluaran. Baiklah, dalam bab yang sebelum ini kita telah belajar tentang theory of production, di mana dalam theory of production ini kita belajar tentang bagaimana pengeluar menggunakan kombinasi input-input. Input di sini merujuk kepada faktor-faktor pengeluaran. Maksudnya bagaimana pengeluar menggunakan kombinasi input-input tersebut untuk mengeluarkan barang dan perkhidmatan. Baiklah, dalam bab ini, sekiranya kita mengetahui harga input tersebut, harga input ataupun faktor-faktor pengeluaran tersebut, then kita boleh mengira cost of production. Okay, so dalam chapter ini kita akan belajar tentang apakah hubungan antara cost dan output, dan kita juga akan belajar tentang jenis-jenis cost. So jenis-jenis cost ni kita akan belajar tentang fixed cost, variable cost, okay, average fixed cost, average variable cost, marginal cost dan sebagainya. Okay. Dan dalam chapter ini kita juga akan belajar tentang short run cost, cost jangka masa pendek, dan juga long run cost. Okey, kita belajar tentang short run versus long run. Okey, dalam chapter sebelum ini, okey, kita telah belajar berkaitan dengan theory of production. Okey, sebenarnya theory of production dan juga cost of production saling berkaitan. Saya ulang sekali lagi, theory of production dan cost of production saling berkaitan. Okey, di dalam theory of production, teori pengeluaran, kita belajar tentang input seperti fixed input, okey, dan juga variable input. Okey, so di dalam chapter ini kita akan belajar tentang cost pengeluaran, di mana untuk fixed input, okey, costnya dikenali dengan fixed cost. Okey, dikenali dengan fixed cost. Manakala bagi variable input yang kita belajar dalam theory of production, costnya dikenali dengan variable cost. Okay. Okay. So, okay, apakah ciri-ciri untuk short run dan long run? Okay, untuk short run, Anda harus ingat sekurang-kurangnya satu input adalah input tetap. Okey, manakala dalam long run, okey, semua input akan menjadi variable input. Okey, semua input akan menjadi variable input. Okey, kita teruskan lagi dengan short run cost. Okey, dalam short run cost ini, yang pertama adalah total fixed cost. Okey, total fixed cost ataupun total fixed cost, TFC. Okey, di mana fixed cost, total fixed cost di sini merujuk pada cost input yang tidak bergantung kepada output. Okey, sebagai contoh di sini adalah seperti tanah, kilang, machinery, dan juga gaji untuk pembinaan staff. Okey, seterusnya adalah total variable cost
ataupun TVC. Okay, ingat TV, ingat TFC. Okay, total variable cost. Di mana total variable cost di sini merujuk pada cost of input that change with output. Maksudnya cost input yang berubah apabila output berubah. Okay, sebagai contoh bayaran untuk raw material, bahan-bahan, bahan mentah, bayaran kepada pekerja part-time, ataupun utility bill, ataupun transportation cost. Okay, so gabungan antara total fixed cost dan total variable cost ini kita akan dapat total cost ataupun jumlah cost, di mana rumus total cost ini adalah kita ambil total fixed cost plus dengan total variable cost. Okay, kita masih lagi dalam short run cost. Okay, kita akan belajar lagi cost-cost yang lain, yaitu average, fixed cost, okay, ataupun average AFC, average fixed cost. Okay, average fixed cost di sini merujuk kepada cost tetap purata bagi setiap output. Okay, bagi setiap output ataupun quantity. Okay, di mana rumus yang digunakan adalah total fixed cost. Okay, total fixed cost bahagi dengan quantity. Okay, seterusnya adalah average variable cost ataupun average variable cost. Okay, di mana rumusnya adalah total variable cost bahagi dengan quantity. Okay, seterusnya average total cost. Okay, average total cost. Okay, di mana rumusnya adalah kita ambil total cost, jumlah keseluruhan bahagi dengan quantity. Okay, ataupun average total cost sama dengan kita ambil average variable cost campur dengan average fixed cost. Maksudnya kita ambil ini campur dengan yang ini. Ataupun kita gunakan rumus total cost bahagi dengan quantity. Seterusnya marginal cost. MC. Sebelum itu marginal cost merujuk kepada perubahan dalam jumlah cost disebabkan oleh tambahan unit output. Dengan kata lain, marginal cost didefinisikan sebagai tambahan cost disebabkan oleh tambahan dalam unit output. So marginal cost caranya, rumusnya adalah perubahan total cost bagi dengan perubahan quantity, ataupun marginal cost sama dengan perubahan total variable cost bagi dengan perubahan quantity. Lepas ini kita akan buat penggiraan.